太感动。请锁定时尚玩家两天一夜购，好吃好玩绝不错过哦。欢迎收看今天文倩的世纪周报。熟悉美国国内政治的人很早就预期，美国和中国之间的大国冲突是长时间的不会解决的冲突，但是它又跟美国国内的选举政治息息相关，所以在2022年会是很严重的冲突，到了2023年就会冷却一点点。2023年年底的时候，我们看到了拜习会，许多人以为美中关系可以喘一口气，告一个段落。但是熟悉美国内部政治的人就会知道，为了国内选举的需要，到了2024年，美中的冲突又会在步步高升，到了2025年才可能会喘息一会儿。而这一次主要的冲突是什么？主要的冲突是贸易战，发动的是拜登。拜登和习近平整整通了105分钟的谈话，今天我们做出一系列的相关报道。根据独家的消息，这通话的105分钟里头，比较了解外交事务的人会说，真正讲话不会超过一个钟头，但真正的重点是，拜登和习近平谈话里头是事先示警，就是我在耶伦跟 Blinken， 一个代表美国财经的最重要的官员，前联准会的主席，财政部的部长，当然决定要不要提高关税的，虽然是在商务部，跟美国的贸易谈判总署，可是基本上 Janet Yellen 可以说是还是整个财经内阁里头的主帅。另外是国务卿 Blinken 最近都要访问中国，而 Janet Yellen 即将访问中国之前， Biden 和习近平通了105分钟的电话，扣除口译大概不到一个钟头。可是最重要的是， Biden 是以警告的方式告诉习近平，警告他什么呢？不是侵犯台湾，不是指的其他军事问题，就是告诉他 Janet Yellen 去大概要做什么事情。目前为止我们得到的看到的最清楚的一个讯息是，美国正式的认为2022年到2023年中国大陆有一个新三贸，就三个对外出口的贸易。在 Janet Yellen 的眼中，他是一个很优秀的经济学家，所以他这样子的谈话是蛮特别的。他说中国对外用扭曲价格的方式倾销这三样产品，第一个就是太阳能电板，尤其是锂电池，电动车锂电池，第三个是电动车，这三个都是绿色能源。如果从全球暖化的必要性来看，美国应该欢迎价格很低的太阳能板到中国大陆去，从中国大陆卖到美国去，到了美国以后广铺，其实还可以用美国当地的工人广铺很多太阳能，可是他要保护美国当地的太阳能产业。可是美国的太阳能，它本身太阳能板呢，它本身作为一个太阳能板，功能并没有比中国大陆所制造来的更好，价格又不能够比较，所以呢，美国认定这个叫做倾销。但美国认定的倾销在经济学上能不能够成立？在 New York Times 一位经济学家就特别提到，真正的问题并不是中国的倾销，是美元在过去联准会的升息里头，美元非常高，相对全世界的货币，尤其是亚洲货币，包括台币，尤其是日元跟人民币，加上中国的经济，人民币一直贬值。这个贬值并不见得是中国希望看到的，因为人民币一直贬值就会有更多的资金外逃，但是这个结果也造成了中国很多出口就具有竞争力。当出口具有竞争力的时刻，这里头牵涉到了太阳能板是一项，那太阳能板是美国比较中小企业在制造的，所以美国想要保护这群人的工作环境。而拜登最重要的这一刻
他的目的是什么？就是说川普的支持者就是这些所谓跟不上的人，所谓在美国现在高科技 AI 发展之下被抛弃的产业，他希望这些产业的人是属于绿能产业的，他希望他们可以回头支持他，把拜登把川普的选民给拉过来。所以这里头呢，就第一个牵动的是太阳能电板，第二个是锂电池，第三个更重要的是电动车。川普已经扬言很清楚，将来他当选了以后，凡是友好的国家，包括台湾，可能包括电子业，全部都要课征10%的关税啊。那台湾的电子业呢，是从1987年开始，当时台湾跟美国谈判的时候，后来台湾的电子业一路都是零关税，到今天为止，很可能川普当选，关税就要被课征 10%， 这个几率是很高的。科技产业，它其他的产业通通都要课征10%，不友好的国家60%。但川普也特别点名，因为美国最核心的铁锈区还是汽车产业区，那整个电动车。中国现在所拥有的电动车的竞争力已经使美国跟欧洲的车企都喘不过气来，所以川普现在的主张不是只有从中国大陆出口的比亚迪其他的电动汽车到了美国去要课征60%，他说100%，而且即使你在墨西哥制造的，只要是我查到是中国资本的，全部都要课征100%的电动汽车。那面对川普对于这一些选民的号召力，这些选民的号召力，很多政治精英，很多学术精英，文化精英认为川普是个疯子，怎么可以选他？他们却忽略了这些选民就是没有工作，日子过得很困难，很多人生活在贫穷线以下，或者是家里出现了一个意外就没有办法支付他日常生活的人，对他们来讲，川普才是帮忙他们解决问题的领导者。所以拜登在这个时刻他走上了川普的路线，而且比他更硬派，所以在这个时刻他派出了 Janet Yellen 到中国大陆去，虽然谈到说你不可以歧视美国在华的企业，可是重点不在这里，大家都知道他点名这三个企业，很可能他一回到美国去以后，就由美国的小内阁，最后由商务部跟贸易谈判代表整个宣布对中国的关税，那这对于拜登的选情是绝对有帮助的。所以美中贸易的冲突再次的升高，它当然主要的原因还是美国2024总统大选，现在拜登处于逆势的状况，他要把传统产业，而传统产业里头他最关心的跟绿色农业有关，跟汽车有关的这些工人，这些制造业的基层的那些人的选票从川普的口袋拉回来。 President Biden, what's your message? What's your message to China today?世界一度以为2023年11月旧金山 APEC 场边元首峰会会是中美关系自2018年美国时任总统川普启动美中贸易战以来破冰解冻的起点，再继续把时钟快播至2024年4月，拜登与习近平阔别半年后首度热线，和白宫代表紧接在热线后访州向北京预告，拜登政府在剩余9个月任期之内不可能对美中两国争端毫无作为，都彻底说明了何谓今时不同往日。习近平强调，台湾问题是中美关系第一条不可逾越的红线。President Biden also emphasized the importance of maintaining peace and stability across the Taiwan Strait, and he reaffirmed the importance of the rule of law and freedom of navigation in the South China Sea. Is TikTok part of the conversation today? TikTok came up today, yes.美中再次对谈，分歧丝毫未减。台湾问题、TikTok禁令、经贸科技打压，是拜习谈完105分钟之后，两国依然存在歧见的三大议题。台湾新任总统就职大典520在即 ，BBC 在内国际评论普遍认为，习近平严正表态，台湾是不可逾越之红线，以时间轴来看合情合理。拜登自然也顺水推舟的再度重申美国的一中立场。此外，习近平也向拜登具体指明，美国一再打压中国经贸与科技，制裁清单越拉越长，早已不是去风险，而是制造风险。他说，美国若愿合作，中国必将敞开双臂；反之，执意阻碍中国科技发展，北京不会坐视不管。但拜登坚定告诉习近平，美方没有取消向中国限制高科技出口的打算。至于三大分歧议题中，新华社新闻稿
理只字未提的是拜登在电话中向习近平再三重申，基于字节跳动拥有 TikTok 股权，美国着实忧心中国能共享这一套热门软体，而希望字节跳动撤资的当面喊话。事实上，这通元首热线在更大程度上是美国在替后续动作提前示警。I think the Biden administration has mishandled China very badly. I think this call was really to set up Secretary of the Treasury Yellen's visit to China. She is coming here though with a stern message. Ahead of the trip, she refused to rule out taking more steps to protect U.S. industries. Will you be bringing a message that if there are not changes, that trade barriers might be considered, that the need to protect these industries in the U.S. and Europe, that China will face increasing pressures for trade barriers? Tariffs. So I don't have anything specific to offer on that, but I will emphasize that the United States takes resiliency of supply chains seriously as an issue, that we feel it's important to have some domestic presence in clean energy.美国财长耶伦成为拜登政府中唯一任内两度访中的重量级阁员，并在布下抵达访中首站广州的专机后，由中国财政部副部长廖敏亲自迎接。没有会谈行程的首日，耶伦选在老字号餐厅陶陶居大啖粤菜美食作为登陆第一餐。在川普赌获共和党2024总统提名，并在近期大胆抛出足以令美中经济脱钩的高关税献策后，各界无不高度好奇，拜登会不会透过信使耶伦的二度访中，替强度高过川普的抗中关税战敲下战鼓，亦或耶伦就是像过境阿拉斯加时告诉媒体的那样，此行单纯为了中国制造业产能过剩而来。Building a healthy economic relationship requires a level playing field for American workers and firms. This includes the issue.Of China's industrial overcapacity, which the United States and other countries are concerned can cause global spillovers. I believe addressing overcapacity and more generally considering market-based reforms is in China's interest. As I've said before, China is too large to export its way to rapid growth.And if policies are oriented only at generating supply and not also at generating demand, global spillovers will result. 2023进出口全年成绩单出炉。进出口规模是逐季抬升，到了2023季度，都在100万亿以上。访中第二日，无论是拜会广州省长王伟忠，还是来到中国美国商会的活动上，耶伦当面提及的中国工业产能过剩，在意的中国倾销，其实正是习近平近来为了让中国摆脱在后新冠时代下经济复苏乏力、国内消费不振，希望借由提高出口，以拉动中国整体经济成长的外贸新三样。太阳能、汽车、锂电池。2021年以来，北京介于房市萎靡崩盘、荣景不再，转而把投资压出在国内制造业上。过去两年，中国房市投资虽有所下降，但中国整体投资额其实并未下降。部分原因正是拜北京大举投资制造业所赐。英国金融时报三月底报道，中国外贸新三样从2022到2023年，三项产业外销总额共计增加了3成之多。Just in terms of this visit by Yellen, she wouldn't be drawn on tariffs, more tariffs, but is that where we're basically headed, in your view? Well, it's complicated, right? Because Yellen is, it's not really her purview at the Treasury Department. This is more of a commerce and USTR issue. And so, yes, I think that we probably are headed towards more tariffs. This will in part be to address issues like overcapacity. We will probably see increases.In tariffs, particularly around things like EVs, where there's a perception that, you know, years of subsidies in that arena have given Chinese companies a major advantage.
经过中国国务院副总理何立峰赴广州会晤的叶伦依然把此趟出访定调在说服中国放弃向世界大举倾销新三样，不要继续让相关商品价格在全球下滑，从而损害了美国等国家的产业竞争力。卡内基中国高级研究员佩蒂斯去年曾经告诉金融时报，倘若持续依赖制造业推动经济成长，中国占全球 GDP 份额势必上升，且未来十年中国经济若以每年4%-5%的速度成长，即使制造业占中国 GDP 比重没有进一步增加，中国在全球制造业的比重也会从目前的30%上升到37%。世界其他各国有办法吸收这样的成长吗？美国总统大选将至，关税战会不会是拜登在选战倒数关头的杀手武器？专家已经言明，提高美国进口商品关税不属于美国财政部职权，而是商务部及贸易代表署。叶伦返美后才将是美中关税战拜登最后冲刺版，事态是否明朗开始？中国需要忧虑川普当选吗？很多人认为一旦川普当选，美国可能会变成一个内战的状况，而且很多人就一直认为他是一个疯子。可是从北京的一些专家角度，我们特别引用了中国清华大学国际安全及战略研究所的研究员周波他的分析。他的分析认为，在贸易战里头，拜登根本跟川普没有差别，这将来就是每一任美国总统都会有的趋势，因为美国真的有太多陨落的制造业。如果我们看过去美国的历史，最近我出了一本书叫《消失的爱》，逆转的我们的这个时代。那这本书里头要谈的就是美国的去工业化，其实已经长达50年。等到他们一觉醒过来，他发现这个问题不对了。尤其是发生了金融海啸之后，川普就崛起。所以川普代表的是在美国去工业化过程里头那些所有失落的人，他们的最重要的标准就是他们的学历是 high school， 而他们没有特殊的技能。所以当制造业一个一个搬离美国，而美国的劳动效率又比不上亚洲勤劳的工人的时刻，美国就开始一步一步衰落。1970、1980、1990、2000、2008年金融海啸就是最后一击。而由于现在美国批评的主要的对象叫做中国，而中国领导者叫做习近平，所以所有的攻击看起来非常言之成理。可是从中国的角度来看，他认为美国自己内部的问题是一个大窟窿，所以不管是谁做美国总统，对中国的贸易战都不会改变。所以中国的科技战，他们认为拜登甚至对比川普来得更有过之而无不及。在军事的方面呢，他们认为双方，拜登呢可能希望这个战争那个战争，那川普呢可能希望在中东制造一些事情，要卖军火武器，反正国际秩序呢就是一团糟，美国自己内部呢也会激烈的冲突，所以中国并不在乎川普当选。在拜登和川普之间，习近平会希望谁当选？尤其在川普拉高分贝喊出当选将对中国出口至美国商品课征高达60%关税后，中国会忧心川普二次当选吗？中国专家普遍认为，无论是谁当选，美国必然蓄有单边主义，且维持着紧咬中国违反 WTO 公平贸易原则，并从地缘政治、科技产业上围堵中国。回顾川普第一任总统任期，习近平本以为美中关系渴望消除前朝奥巴马时代的高度紧张。I just want to say it's a great honor to have the president of China and his incredibly talented wife。中华人民共和国和美利坚合众国企业合作文件签字仪式现在开始。事实证明，白宫换上新当家头一年，中美领导人礼尚往来的国事访问非两国关系解冻的开始。不到一年，2018年3月，白宫对北京巨额开罚，就价值600亿美元中国进口商品课征25%关税，美中贸易战自此鸣枪起跑。且接下来两年，从美国商务部把大陆电信设备龙头华为列入实体清单进行制裁，再到不满中国对新冠疫情处理的一系列问题，
美中关系直至川普2020年卸任前都未曾好转。如果再把时间快转至2024，赌获共和党总统提名的川普更已开始煽动美中贸易战之川普2.0版。The whole topic of tariffs to me is so simple. Number one, it's great economically for us, and it brings our companies back. Because if you charge tariffs to China, they're going to build their car plants here, and they're going to employ our people. They're right now building big plants because of Biden. They're building big plants in Mexico. So they build a big China plant in Mexico. Then they sell it across the border with very little tax. It's ridiculous. We want them to build their plants in the United States. We don't want to get cars from China. We want to get cars made by China in the United States using our workers.三月，当川普在共和党初选中势如破竹的跨越党代表票门槛，成为准总统提名人，他一再表示自己倘若当选，美国必然对中国恢复巨额的贸易关税，甚至不排除取消2000年那时美国时任总统克林顿给予中国而令其顺利进入 WTO 的永久性正常贸易关系。川普一度放话威胁，换人当家后的美国可能把汽车关税拉高至引发两国贸易脱钩的最高水平。Let me tell you something to China. If you're listening, President Xi, and you and I are friends, but he understands the way I deal, those big monster car manufacturing plants that you're building in Mexico right now, and you think you're going to get that, you're going to not hire Americans, and you're going to sell the cars to us now, we're going to put a 100% tariff on every single car that comes across the line.北京清华大学国际安全及战略研究所研究员周波分析，川普的这一把关税大棒对中国其实毫无作用，因为这项措施将令美国进口中国商品份额削减，甚至可能趋近于零。尤其在大幅拉升美汽设厂中国的制造成本，美国人不得不为进口商品支付更高价格的情况下，伤害的其实是自己人，且美国金融市场也会连带出现动荡。周波也点名，在限制高科技流向中国一事上，川普即便二度上台，与拜登政府的小院高墙政策区别不大，因为自始至终在美中科技战上本就是川规败遂，并表示川败两人都无法阻止，包括在美接受高等教育在内的全球科技人才流向中国。他并以2022年全中国申请专利总数超过全球总和为例，表明中国政府在科技创新上的不间断投资其实取得了重大成就。美国在地缘冲突上的自顾不暇和双重标准是周波点名中国不忧心川普当选的其他理由。他表示，俄乌及以哈战争若一路打到2025，必将分散美国新领导人对北京的注意力，且认为川普在结束俄乌战争上的老王卖瓜，以说明他无意让美国预算在海外战事上浪费分毫。Would you give Ukraine weapons and funding if you were? I would sit down. Let me just put it a nicer way. If I'm president, I will have that war settled in one day, 24 hours. How would you settle that war in one day? Because I'll meet with Putin, I'll meet with Zelensky. They both have weaknesses and they both have strengths. And within 24 hours, that war will be settled. It'll be over.CNN 主持人扎卡利亚曾与大西洋月刊专栏作家普利兹奖得主艾普勒波姆探讨川普这一番狂言背后的意涵，是美国换他当家后必然背弃北约选择退群，但周波反倒认为川普一旦开展第二任期，在更多北约成员国畏惧川普一而再表明美国出于单边主义至上将率先退群的恫吓下，更会加速完成北约盟国军费开支就是得占国内GDP 2%的基本原则。至于中东问题，周波认为川普若当选只会恶化现有形势，以哈战争、川普与纳坦雅胡的友好情谊胜于拜登，更可能让以色列在以哈战事上放手一搏。伊核问题，川普是下令美国退出伊核协议的始作俑者，德黑兰政府二度面对川普，加上未能减缓的中东局势，是伊朗制造高浓缩铀开发核弹的地缘诱惑。周波归结，无论
美国十一月大选赢家是川普还是拜登，各国都将发现自身两套标准的世界第一霸权将越难推动基于原则的国际秩序，所以中国有什么好担心的呢？China's economy has performed better than expected so far this year, with industrial output and retail sales both outperforming forecasts. 全球最大避险基金桥水基金创办人达利欧三月底曾警告中国必须尽速解决债务问题，以防经济上演消失的十年。不过美国知名期刊外交事务四月三号刊出华府智库彼得森国际研究所高级研究员、知名经济学家拉迪的文章，驳斥了眼下众多悲观主义者认为中国在外有美中冲突、内有房市泡沫及地方政府债务、内外需动能皆不足的夹击之下，没有能力恢复到新冠疫情前的快速扩张，看不到中国未来大规模增长前景，是错误解读了中国的经济数据。拉迪首先认为错误解读来自于美国升息压低了人民币汇率，从而侵蚀了以美元计价的中国 GDP， 但强调随着美国降息在即，人民币短期内将升值下，认为中国 GDP 增长会在今年开始靠拢美国，并在十年后超越美国。其次是认为看空中国国内支出的预测同样错误，因为去年中国实质人均收入其实成长了6%，显示消费者信心并未疲软。第三是对中国将走向通货紧缩的预测并不正确，表示去年中国在食品及能源外的商品价格，也就是核心通膨，事实上增长了0.6%。最后是对房市泡沫的误解，拉里表示中国2023的新建案开工数量之所以是2021年的一半，其实是中国房产商把更多比例资金投入早期启动的建案项目，而非全新建案。这也回应了他的文章标题，中国仍在崛起，不要低估世界第二大经济体。我们刚刚看到的是美国国内的政治，中国国内也有它的政治，中国的经济呢在趋缓，国内对习近平的不满也在增加，而中国在这个时刻也展现了更多的属于对外不畏战争的态度。首先是解放军的无人侦察机、无人机首次现身日本海，日本是中国强烈民族主义最痛恨的对象的国家之一，实战化练兵，某个程度来说，中国也很可能习近平以操弄民族主义的方法去挽回他在国内的声望。尤其他看到普丁居然可以在乌克兰战争以后连任的时刻高达89%的选票。另外呢，最近有一个重大的消息是，美国、日本、菲律宾，根据英国金融时报4月4号的报道，那天是儿童节，菲律宾驻美国大使罗穆德斯表示，菲律宾和日本已经就多项安全协定达成协议，目的是针对中国提升区域的威慑。他说，日菲已经讨论过，将来不只是美国，日本也要在菲律宾部署日本自卫队。那么根据相关的消息，日经新闻认为，这个做法呢，其实最重要的是美国因应潜在的台海冲突，美国海军希望日本能够尽快的和美国一起在菲律宾防护台海的安全。日历今天端午做的菜会想起来一些事情，现在街头街尾都属于我们了，他妈的爽啊！苏烈，这是我等很久的平安符，替我保管好它。能做什么，不能做什么，都是这个女的说了算。怎么每次都是她？是真的担心你。这一切就是你搞的。为什么平安符在头上，苏烈？苏烈，是国药。魏晋元，3月24日起，每周日晚上8点，就在 TVBS。有人的办公座位会有植栽或者是小磁铁，不过有替代一难，他的办公桌是用自制的台铁列车做装饰。不只是装饰而已，这莒光号列车车壳模型还是他用 3D 列印自己做出来的。底盘买现成的，同样的底盘零件我可以做三种车。他是胡立源，家住新北，去年5月到中部来服替代役，利用晚上与假日 DIY 台铁列车模型，一年来做了上百节的列车车厢。就是用 3D 建模之后制作这些3D 列印的车壳，可以配合他们的零件来制作出不同的车款。它的车顶非常特别，它有
散热器在上面，车壳也是完完全全新制，连车窗都买不到，车窗就只能用自己用塑胶片跟亚克力去雷射雕刻来制作，包含内装也是，像这台车我设计成三段式的结合，里面是两颗引擎，喷成这个颜色，这个是放行李的空间，这个叫做电源行李车。他说十几年前台湾没有厂商生产台湾铁道列车模型，而热爱收藏的铁道迷们大多只能买国外列车回来涂装成台铁列车颜色，你要去调举光的颜色，制作遮喷的器具，把它喷成举光的样子，再印上车身的标记。要印上台铁的 logo， 就要跟台铁走授权。32岁的胡丽媛从大学到博士班都念机械材料相关科系，从小爱火车，拍火车做出来的列车模型，琢磨细部特写。最后的四辆被保存下来，变成南回线上运转的那个蓝皮解忧号模型。公司只有出品底盘跟车顶跟它比较像，那我其他的车壳啊、内装跟窗户就全部都是自制的，但要有自己的风格，又要能与现有的模型不冲突，难度不小。因为我是取用人家的零件，变成说我有些设计要越真越好，有些设计是要依附人家模型前者的设计，并不是完完全全去量测实车。光是购买材料就花了他数十万元积蓄，今年3月退役，计划先回学校兼课。至于这专业领域与兴趣的结合，他说不排除也是未来的斜杠生活。TVBS 新闻陈宏毅、洪彩伦中部采访报道。想看最完整的新闻内容，记得下载 TVBS 新闻网 APP。子红的脸再乖一点点哦。不错。郭书瑶一行牛仔马甲装搭配百褶短裙，林子红外套配宽裤，以情侣装一同登上美妆数位节目的策展封面。在上面，然后做了剪裁的小巧思，就我身边充满了各种爱心。就蛮喜欢，觉得蛮可爱的小巧思，互动也是很有爱。这次在跨国新剧合作，恰逢是黑色情人节上档，单身五年的郭书瑶不怕面 对。你知道黑色情人节是什么吗？我不知道啊。就是单身的人过情人节，单身到底为什么要过情人节？是不是很 confused？ 哎，这是杀人诛心哎。那希望就是黑色情人节这一天，大家都会有什么单身的套餐啊？推广。对，我们两个一起推广。你的意思这样好像。他诅咒我们俩单身啊，一直单身。郭书瑶坦言喜欢一个人的状态，对于感情中的磨合，坦言是否改变都是自己决定，没人能逼你。林子红说，选择彼此后退，不会要求对方。是一颗包。中的贸易冲突使很多人开始涌向印度投资，印度是否是给可以投资的地方？印度是否是一个崛起的一个国家？印度很快将进行选举，他们选举的时间相当的长，跟一般的选举制度不一样。那选举呢，一般认为莫迪将大胜，很大的原因是他操纵了宗族主义。我们刚刚在前面谈到了普丁，他的89%的得票率，不管他有没有坐票，他都鼓舞了全世界威权体制的信仰者，或者是假设他有民主制度，其实也不是真的民主制度的强人。莫迪就是一个强人，他是用宗族主义，然后对于国内20%里头非属于印度教的人，基本上是采取歧视的措施。那么他在这次大选里头应该是会大赢的状况，但是大赢之后，这样的一个制度之下，他的印度本身。我们不谈他的民族主义，他很可能成为强人的一个榜样，但谈另外一个部分，对于经济强人有的时候未必是不好的，可是莫迪本身他面临了哪些问题，印度又面临哪些问题，我们看一下的分析报道。对于印度近年来亮眼的经济成长，莫迪总理一向是大张旗鼓的引以为傲。2023年中，他到美国进行国事访问时，对着参众两院大辣辣的夸下海口。Mr. Speaker, when I first visited the U.S. as a Prime Minister, India was the 10th largest economy in the world. 10th. Today, India is the 5th.Largest economy, and India will be the third largest economy soon.
当然，在印度国内，莫迪也是这样告诉支持者。印度四月下旬起将举行下议院大选，目前看来，他所属的人民党领导的国家民主联盟极有机会再次获得压倒性胜利，让莫迪蝉联总理宝座。莫迪信心满满，告诉印度民众，好日子就要来了。确实，自从莫迪2014年上任以来，印度股市市值成长了3倍，经济规模更几乎翻了1倍。就在不久前的2023年，国际货币基金组织公布年度经济展望，警告全球主要经济体成长趋于放缓，在一片低迷中，唯有印度一枝独秀。In 2022, the global economy grew by just over 3%. The USA and China grew at roughly the same rate, while the EU27 did slightly better. But India outstripped them all, achieving GDP growth of 7% last year.By far the biggest figure among the world's 10 largest economies. 但《纽约时报》指出，印度经济茁壮的果实并未平均分配。烘托出光鲜亮丽成长数字的是位于收入金字塔顶端的一小撮人口。近日一份研究报告显示，印度财富不均的现象是100年来最严重的。甚至比殖民时期更糟。In fact, India's top 1% income of the people and their wealth shares have reached historical highs and are among the very highest in the world, according to a paper released by World Inequality Lab. By 2022-23, the income share of the top 1% population was 22.6%, and the wealth share rose to 40%.世界不平等实验室的数据显示，印度金字塔顶端1%的人口年收入平均530万卢比，是一般印度人的23倍。自从莫迪2014年上任后，财富集中情况更恶化了。We are really talking about a very poor country when you spread it across this thing. GDP with a massive country like us, the GDP will always be distorted. You know, it will always be bigger. It will always be huge because of the sheer population and the sheer geographical size.印度一向是北穷南富，经济学人指出，新创的 IT 园区和闪亮的 iPhone 组装厂集中在富裕的印度南方，然而人民党的票仓却是在穷困但人口稠密的北部乡下地方。莫迪在穷乡僻壤大受欢迎，因为他落实社会福利计划，包括提供免费粮食、厕所、瓦斯与建筑材料等。如今，就连乡村也拥有 LED 灯、廉价的智慧型手机以及近乎免费的行动数据。国际调查显示，印度人普遍对于现况感到振奋，消费者更是全球数一数二的乐观。莫迪政府倾注心力的一个领域是城市基础建设，像是道路、车道和桥梁。2024年，印度政府编列了相当于1220亿美元的开支预算。That is an area of great improvement. This is infrastructure across transport infrastructure as well as communications infrastructure. Additionally, amenities at the household level. So just basic things, including access to toilets, to drinking water, to clean cooking fuel.To electrification, all of that has increased substantially. 外籍人士对于莫迪治理下的印度经济也是感觉良好。In fact, Goldman Sachs has even gone on to say that by 2072, India is poised to become the second largest economy of the world, pipping even United States of America. So the projections continue to be great.摩根士丹利和 JP 摩根大通忙不迭地提高印度在全球股票与债券指数的权重，在亚洲相当受尊崇的股票策略师伍德甚至警告，倘若莫迪无法成功连任，印度股市会大挫25%以上。India is not really at the lowest rung in that sense, but it's not really at that level.At which many Western commentators think that India is or India is about to break through. 纽时指出，印度的成功故事之所以被渲染得如此亮丽，
和莫迪善于作秀的性格绝对脱不了关系。在印度首都新德里，他无所不在，他可能是全球民选政治领袖中能见度最高的一位。他也总是不腼腆地把所有正向发展归功于自己。He's made a change, definitely. 但在此同时，印度的民主却大打折扣。自由之家早在2021年就在全球自由度调查报告中，把印度的级别从自由降级为部分自由。就在选举投票前不久，莫迪政府逮捕了反对派联盟关键领袖、平民党主席克里瓦尔，理由是涉贪。反对派三月底因而在首都示威，抗议政府有政治动机。克里瓦尔被捕，预料恐将对大选造成重大冲击。此外，印度独立的智库被突袭或晋升，不向政府低头的经济学者变得稀少。而仰赖政府为生的学者，大多只敢说顺耳的话。I think it can be in a very strong and positive place. I think it has the prerequisites that could put it in that place. Most of all, the very large reservoir of labor that it possesses. You know, a young population, a large, capable, fairly well-educated population. So I think that all those these things are in favor of India becoming this powerhouse.相较于其他老龄化国家，印度青年人口多，享有所谓人口红利，是另一个有利于成长的契机。印度人口 14.25 亿，已超越中国，成为全球人口最多的国家。预料到2060年，更将膨胀至17亿，比中国多出5亿，且超过半数人口不到30岁。问题是，印度失业率也居高不下，是经济一大痛脚。青年失业率更高，逼近20%。官方数据显示，印度劳动参与率不到五成。除了来自顶尖工程和管理学院，印度毕业生往往很难找到工作。就算印度真能如莫迪拍胸脯保证的，将在他第三个任内超越日本和德国，成为全球第三大经济体，在这个不均富的社会中，能享受高品质生活水准的印度人仍仅占一小部分。我们来看一下印度。印度的这个国家里头呢，很特别的，它现在的总 GDP 是3.73兆美元，是全世界第五大经济体，超越了当时它的殖民国英国，英国变成排名第六。值得注意的是，它的人均其实还很低，才2610美元，所以它完全要依赖出口。它的宗教信仰里头，印度教高达79.8%，穆斯林是14.2%，其他的宗教，尤其是锡克教是1.7%，就足以形成当地的恐怖攻击。所以这个国家内部，如果它歧视其他20%，尤其是对穆斯林还有对于锡克教的歧视的话，这个国家它的国内的政治安全是有问题的。它另外一个最大的另外一个问题，它的优点是65岁以上的人口比例相当的少，但是它的文盲人口的比例高达1/4以上，它的大学教育以上的人口比例只有8.15%。我们先进一段广告。送分题啦，各位，送分题啊！你们怎么这表情？我都不知道，没有在发奖金，我就没做过员工。你这样问我，童阳姐好像比较关于只有老人会比较开心。彩华也到了重阳节，难怪觉得是重阳节才会发啊。端午节应该是发粽子啊，不。TVBS 欢乐台42频道，周一到周五晚间8点，拜托 ATM。保姆还要送礼物的。你也知道我现在的处境。怎么你让我等那么久，我让你等一下你就迫不及待一直按我们家门铃，是不是？我一分钟几十万上下的。阿米可，我要吃。你要吃这个吗？你要吃这个。他爸我也不吃。我已经看到他的脸，就是他现在想玩呢。
哦 ，Yummy！ 看你，我没有想到我还有一只秘密奖要付，对不对？对，嘿，秘密奖，嘿，秘密奖，好，固定十字固定。老板，老板，你也要去游泳吗？大 boss 说他不要去游泳。不行啊，我课程都买了，你要想办法说服他。可是你要忤逆你的大 boss。我没有要忤逆他，我是说要说服你，不要这么负面思考，懂不懂？我怕人家不知道是我，你看上面还有个旺。今天他才是主角，我就准备一套适合当配角，好吧？你今天就是个配角，他才是主角。哦，哎呦，哎呦，谁要谁选的？哦，嗨，我是 Sandy 吴珊如，这是哈西。喜欢我们的节目的话，请帮我们按赞、订阅、开启小铃铛哦。崇德地震，塌方，全部塌了。有通知村民到收容所。安置村民。你怎么就这么不懂我呢？就这么不懂我，不懂我呢？是特价便当。我的努力，未来你会懂，未来你会懂，未来你会懂。啊，我知道有一间很好吃的餐厅。对不起，我错了。一边省钱一边谈恋爱吧，完全省钱恋爱手册就在 TVBS 自修台。TVBS 五十六频道在每一次权威评论中发挥影响力，一起看见台湾重要的十年，最重要的时刻，全球华人最关注的节目，用国际思维说在地观点，引领主流民意，开拓全球视野，锁定 TVBS 五十六频道。它的草莓的香味自然而然的散发出来。我想我们善待这个土地，我们的土地，我们的土地也会做一个回报给我们。我觉得这个相当的重要。美国跟英国的情报机构都认定中国是全世界最大的有规模、有计划、由国家所形成的骇客组织。过去大家认为是俄罗斯，他们现在指控的主要是中国，而中国很可能会攻击的是美国的基础建设，包括北欧还有好几个国家跟竞选有关的资料，针对的是政治人物。他们最担心的是台海一旦发生任何危机的时刻，这些骇客组织可能会造成什么样的破坏行为。 Every day, a force from the Far East has a singular mission: to steal the secrets of American business. Intellectual property, blueprints for existing and emerging technologies, research and development advances, and merger and acquisition opportunities. Stark and stunning warnings, the United States vulnerable and at risk.Preparation to wreak havoc and cause real-world harm to American citizens and communities. Chinese hackers targeting America, but why and how can they be stopped? There's no reason for them to be in our water. There's no reason for them to be in our power.《纽约时报》十年前就指出，美中两国正在网络空间进行一场新冷战。随着两大强权对抗逐年升高，这场没有烟硝味的战争战况仍炽。Using an alphabet of state-linked hacking groups, Beijing is accused of infiltrating government institutions and companies around the world. Much of their interest is economic advantage, but also a desire to snoop on those perceived as dissidents or critics of China.三月二十五日，美国司法部、英国外交部和纽西兰反间谍机构同时指控有国家支持的中国骇客对该国发动恶意网络攻击。When it was revealed the Electoral Commission had been hacked, some pointed the finger at Russia. But the government has revealed those after the personal details of 40 million people were Chinese.
The Deputy Prime Minister. Oliver Dowden told the Commons hackers known as APT31, or Judgment Panda, attempted to spy on parliamentarians. They didn't succeed, but the threat was real and serious. That is why the United Kingdom has today sanctioned two individuals and one entity associated with the Chinese state-affiliated APT31 group. 遭制裁的实体是湖北省武汉小睿智科技有限责任公司，以及隶属于该公司的两名中国公民倪高兵及赵光宗。At the same time, the US announced sanctions and charges against the same hacking group. Targets include White House staff, US senators, British MPs, and officials around the world who are critical of China. And in an indictment that was unsealed on Monday against seven of the alleged Chinese hackers, US prosecutors said that they targeted emails, they targeted online storage, and the phone call records of millions of Americans.美国司法部和联邦调查局也指控了包括被英国制裁的倪赵二人与另外五名中国公民，对美国实施了长达14年广泛的网络攻击活动。APT 31, alias Judgment Panda, is a Chinese hacking group almost certainly responsible for hacking the email accounts of UK MPs linked to criticism of China, says the UK National Cybersecurity Centre. APT 31 used a technique.Called spear phishing, the same as phishing in which a user is tricked into downloading malware by clicking on an innocent looking link, except spear phishing is targeted at a specific individual or group, usually via their email addresses.美国国务院表示，缩写为 APT31 的高级长期威胁31是一群由中国支持的情报人员与合约骇客组成的团体。他们为中国国家安全部的垂直管理机构湖北省国家安全厅进行恶意网络侵入行动。Officials warn China is looking to target critical infrastructure across the country. Now imagine that on a massive scale. Imagine not one pipeline, but many pipelines disrupted. Telecommunications going down so people can't use their cell phone. People start getting sick from polluted water. Trains get derailed. Air traffic control system, port control systems are malfunctioning. This is truly an everything, everywhere,All at once scenario. 网络时代，各种重要资讯传递都在弹指之间。美中两国在国家安全战略架构中，早就已经将网络空间视为新战场。美国国防部2011年7月中旬发布了网络作战战略，明确要求五角大厦将网络视同作战领域。至于中国国防部，也在2011年5月为应对网络威胁成立了网络蓝军。以提升军队的网络安全防护能力。The United States is now the most targeted country in the world for cyber attacks. 中国政府部门几乎每天都在遭受海量的网络攻击，其中大多数源头都来自美国。中国才是网络攻击的最大受害者。美国不要给中国乱扣帽子。面对美国与盟友的指控，中国也自称是网暴的受害者。2023年5月，中国国家电脑病毒紧急处理中心和360公司就公布了一份骇客帝国调查报告，揭秘美国中情局如何利用网络攻击他国进行间谍窃密活动。报告指，透过实证分析发现，美国中情局网络武器使用了极为严格的间谍技术规范，现在已经覆盖全球几乎所有互联网和物联网资产，可以随时随地控制别国网络，盗取别国重要的敏感数据。中国官媒批评美国式的网络霸权可见一斑，骇客任务实至名归。大肆的炒作所谓的中国网络攻击，甚至发起对华的无理单边制裁，中方对此坚决反对。美中两国在网络空间的这场看不见的战役越演越烈，也验证了近期的战场不在沙场，而是在云端，在所谓的认知作战。其实我内心真正的想法是，这些衣服我根本分不出来它们的差异，这些不都白色吗？为什么要买这么多衣服，然后都不穿呢？好浪费钱啊！真是搞不懂女生啊！
这也太帅了吧！这个枪竟然不破了。你内心真正的想法是，这些钢弹我根本分不出他们的差异啊，甚至还要买两盒一样的，一盒收藏，一盒组装起来。可是我根本没看过他们被组装起来啊！啊，好浪费钱啊！真是搞不懂男生啊！不要再买衣服了好吗？我爱你，但更爱我们未来的前景。做不到，所以只有我不能买吗？一边存钱一边谈恋爱吧，完全省钱恋爱手册就在 TVBS 42台。想吃瓜吗？想看最新最劲爆，就到 TVBS 娱乐头条 YouTube 官方频道，快订阅起来抽独家好礼哦！经典排骨便当，以台铁便当来说，排骨便当是非常热销的。我手上这款是100块的，当然还有80块跟60块。不过现在传出将会有120块的畅销款。以台北车站七堵餐务室来说，每天12点还没到，就有人来排买便当。排骨以外，最贵的是樱桃鸭120元。但台铁内部在3月20发出公文，4月17要开会，请餐务单位提报推出120元畅销的便当菜色。4月29提供展示样品，5月2号。发新闻稿，6号办记者会开始贩售。民众担心是不是推出新品变贵，旧的也会调整或是变相涨价。当然就是配菜更丰富啊，应该是那个菜色的搭配吧，还有就是它的营养价值吧，多20块应该有20块的价值吧。就现在便当不都100、200都差不多。而高铁便当则是确定要调涨，目前共有3种款式，分别是香卤排骨、香烤鸡腿排，还有素食的三杯杏鲍菇，售价都是100元。高铁回应，从2015年开始，便当已经9年没调涨，因应食材原物料成本增加，4月1号开始涨10元，变110，菜色也会同步调整。4月电价调涨，交通部长王国材则挂保证说，双铁票价上半年绝不涨。工会认为，宣布调涨票价之前，要提前说明调整方案，公开规划内容更重要。其实4年的预算的时候，甚至他们连这个工作的计划都还没有很完整的让这个东建师知道这样子，那我们就会觉得说，哎，那对于票价。调涨看起来就是交通部他自己的政治决定。成本变贵，搭车吃便当也要再多花点钱。台北新闻绿政草这人台北采访报道。想看最完整的新闻内容，记得下载 TVBS 新闻网 APP。阿妈，你以前是不是有一个朋友叫素颜？天哪，我最后一天见到他的时候，我们也一起吃了这道菜。我要跟素莲去找沙老了。你想死是吧？我已经忍无可忍了。要不是他会这么怕死，这一切都是你搞的。为什么平安符在你头上？素莲，素莲，老板，你不要再逼素莲了。这次来是要来报仇的。不要，你在做什么？魏晋元每周日晚上8点就在 TVBS。昨日部屋を予約しました。チェックインお願いしたいです。请稍等，帮您查询一下。柜台隔板不仅有公告功能，仔细看上头跑出一行一行的字体，2种不同语言，你一言我一语能对答如流，全靠这一台双向即时翻译面板，类似机台，不只出现在饭店旅馆。来到机场，国际旅客最多的地方，也能看见它的踪影。外国旅客来到台湾，不会说中文没关系。안녕하세요화장실어디서요在你的后方的柱子的后面。감사합니다。打破语言隔阂，翻译面板。许多国家越来越相信战争，而许多国家都提高了国防预算，而许多国家都希望能够把战争武器的出口当成它的经济模式。在这个情况里头，战争越来越靠近我们。让我们来看一下最近有几个重大的消息。首先是朝鲜屡次的恫吓毁灭性的攻击。彭博社根据专家的分析认为，金正恩可能是来真的。他最近特别巡视了一个可以携带核子弹头的超高音速的导弹的载具，其实是白俄罗斯的总统卢卡申科。他说白俄罗斯正在为战争做准备，因为北约在他们的边境部署了核子武器，所以他们不只要谈战争，他们谈的是核子战争。而川普最近很意外的，他认为以色列的做法完全会打
乱了美国在中东的布局，所以他的看法是以色列应该要止战，这个让相当多人吃惊，但是很可能他说的话更加的正确，让拜登更加的为难。他明白的说，以色列你必须要停止在加萨的屠杀，否则你会破坏你自己在国际的形象。听一下川普的说法。That being said, you have to finish up your war. You have to finish it up. You got to get it done. And I'm sure you'll do that. And we got to get to peace. You can't have this going on. And I will say, Israel has to be very careful because you're losing a lot of the world. You're losing a lot of support. But you have to finish up. You have to get the job done. And you have to get on to peace. You have to get on to a normal life for Israel and for everybody else.想吃瓜吗？想看最新最劲爆的，就到 TVBS 娱乐头条 YouTube 官方频道，快订阅起来，抽独家好礼哦！收看今天文倩的视这报欧洲版。文倩视这报，我们从一刚开始，10月7号哈马斯的恐攻，10月8号以色列对加萨北加萨走廊的轰击开始，我们就采取了一个很清楚的一个历史观的立场。这个历史观的立场，在那个时刻，我们收到了很多的抗议，因为这些人从来没有认真的观察过去以色列从2000年或是更早之前，自从加萨走廊哈马斯上台以来，以色列已经好几次对当地无差别对平民、对联合国学校的攻击，甚至前联合国的秘书长潘基文时代的时候就曾经严重的警告过以色列。而后来10月7号的哈马斯的恐怖攻击，可以说是延续着一连串以色列先对哈马斯以及加萨走廊的恐怖攻击之后的恐怖攻击，所以这是一个恶性循环的一场攻击，但是始作俑者仍然是以色列。但是大多数的观众对历史是失忆的，或者是切断的，或者是完全只从十月七号看起，而发展到现在，从一刚开始文倩的世界周报，我们就已经在美国的 Foreign Affairs 看到了跟以色列关系密切相关的一些人的报道，他们对于这些以色列政府对于整个加萨走廊有三部曲。第一部曲呢，就是扫荡北加萨，让哈马斯无所存在，接着是对于南加萨跟北加萨这样永久的军事占领，第三个是对于约旦河西岸，这约旦河西岸跟这次的十月七号恐攻一点关系都没有，他们也将驱逐当地的一些民众，也将长期的军事占领，因为他们认为那个地方也很可能哈马斯恐怖分子逃到那里去，而那里离以色列的首都特拉维夫太近，所以这整个三部曲里头就是一个种族灭绝以及大屠杀的行动。在一刚开始的时候，美国外交事务期刊以及后来的美国外交政策期刊通通都刊登过，可惜大多数的人还在迷信于美国一些少数媒体或者是多数媒体简易的报道。可是现在连美国的媒体他们的态度都变了，美国的总统态度也改变了。而这次有一个划时代的重要的事情，是因为有一个叫中央厨房的美国人的 NGO， 是一个非营利组织，他过去在乌克兰战争也好，在这一次的加萨的战争也好，他们就是送很多饥荒，送很多厨房，很多食物到那个地方去。而这个是美国的 NGO， 所以这是炸死了7个外国志工，也就是不是炸死7个巴勒斯坦人，炸死7个巴勒斯坦人，国际是不会愤怒的。他炸死的人里头有美国人，有英国人，有澳洲人，他各国都纷纷愤怒的要求以色列大使给予资料。而以色列的刚开始的说法说，我们是误炸，因为我们使用的是 AI， 这有10%的错误率。可是
美国所创办的中央厨房的负责人叫安德烈，他说完全不是这么回事，我们要进去之前我们就知道危险，我们很了解当地的状况，所以我们透过了美国驻以色列的大使馆以及相关的各种方式已经告知了以色列我们要进去，我们总共有三辆卡车运载了多少食物想得清清楚楚的，然后第一台车子被炸了，他们有三台卡车，他们第一台车子人被炸，炸死了一些人，有些人活下来，逃到第二台车子再被炸，最后全部都被炸死，七个人左右。在这个状况里头，他引起了国际的愤怒，所以你就了解什么叫做国际，国际就是西方。当你炸死了西方人的时候，国际就会愤怒。如果你炸死的是巴勒斯坦人，尽管是平民，尽管是儿童，尽管是老弱妇孺，他是不会有国际的愤怒。所以我们不要相信这个世界人是平等的，我们不要相信在这个世界里头人是平等的。如果你知道这个人是不平等的，你懂得去爱惜在加萨当地的人的时刻，你才是真正一个有人权组织观念的人。而联合国理事会在四月五号的时候呢，是以28票对6票，13国是弃权通过了决议案，谴责以色列，认为他们是违反了国际人道法，以侵犯、借踏人权等等，并且要求各国停止向以色列供应武器跟弹药。但居然有两个国家投了反对票，这两个国家并没有投否决权，美国是有的，他没有投否决权，反对票，反对的仍然是美国以及德国，而美国跟德国呢本身是以色列最大的两大武器供应国，这是纽约时报的报道。而以色列在各国的愤怒加上美国的施压之下，这一次呢，刚开始的时候本来说是失误，最终他的说法是军方取消了各种 AI 的战斗方式。以色列攻打加萨这半年来造成超过3.3万人丧命，所引发的国际愤怒都比不上四月一号空袭加萨中部城市迪尔巴拉，造成非政府组织世界中央厨房6名外国援助人员死亡来得严重。There have been few incidents in 6 months of war in Gaza that have created the level of outrage that leaders across 3 continents expressed today. It is just completely unacceptable. Australia expects full accountability for the deaths of aid workers. This week's horrific attack on the World Central Kitchen was not the first such incident. It must be the last. When I saw the news of the strike, I was outraged, and I strongly condemn it. Israel to investigate what happened urgently, because clearly there are questions that need to be answered. 丧命的人员包括一名拥有美国和加拿大双重国籍的人，一名波兰人，一名澳洲人，一名巴勒斯坦人和3名英国人。世界中央厨房创办人安德烈表示，以色列军方明确知道援助人员的移动路线。遇袭的车队共有3辆车组成，援助人员搭乘第一辆装甲车移动，遭到攻击后换到第二台装甲车也被击中，再换第三台普通车后难逃死亡的命运。这是针对性的攻击。That they were targeted systematically, car by car. In the process, we know they were trying to call, but in the chaos of the moment, whatever happened, they try to be telling IDF that what are they doing? That they were targeting us in a conflicting zone, in an area controlled by IDF.遇袭的3辆车中有2辆印有世界中央厨房的标志，以色列的攻击直接刺穿车顶的标志，这是明确无误对平民的攻击，以色列没有借口推脱，这是军事目标。根据援助人员安全数据显示，目前已有超过200名援助人员命丧在以哈战争中，其中大多数是巴勒斯坦人。挪威难民理事会秘书长埃格兰感慨表示，这6名外国援助人员丧命比之前被杀的200名巴勒斯坦援助人员引发更多的国际关注，难道巴勒斯坦人的性命就比较没有价值吗？I do believe that they targeted these convoys. In other words, they knew that they were going to hit aid workers. But they believed that one of the people in this convoy was a militant, a Hamas militant. And the willingness to take civilian casualties, known civilian casualties, in order to get
a target that has some value, Hamas target, is not only considered acceptable, but is sort of standard practice in the war. There you're talking about Palestinians that are getting targeted and getting killed, and that doesn't get anywhere near the attention that Jose Andres and an American and a bunch of white people. 以色列从总理纳坦雅胡到军方人员都罕见公开承认是以色列的失误造成援助人员死亡。拜登四月四号在和纳坦雅胡进行约半小时的紧张通话中，警告对方，美国未来的支持将取决于以色列如何解决加萨的人道危机和保护平民安全，并要求立即停火，但并未阐明如果以色列没有回应拜登的要求，作为以色列最大武器海外来源者的美国是否会停工军火，这是被广泛认为最有效施压以色列的方式。The president threatening to withhold aid to Israel if they do not make these changes. The president made it clear that our policies with respect to Gaza will be dependent upon our assessment of how well the Israelis make changes and implement changes to make the situation in Gaza better for the Palestinian people. And how much time are you giving them to make these changes, to implement these concrete Again, steps? Again, we would hope to see some announcements of changes here in coming hours and days, and I'll leave it at that. 纽约时报指出，就是正因为丧命的是外国援助人员，当中还包括一名美国人，才迫使拜登直接搬出筹码施压。以色列随即在四月五号清晨宣布开放加萨北部的埃雷兹口岸，以加快援助送到最需要物资的北加萨。但以色列政府表示，只是暂时开放，意味随时可能再度封锁。Well, up until now, Biden has been reluctant to condition aid to Israel for three reasons, personal, political, and practical. From a personal point of view, he's a self-declared Zionist. So if he was seen at all as appeasing Hamas, Biden could be accused of being weak, and that would hurt him politically. 就在外国援助人员死亡悲剧发生前数小时，拜登才再度授权向以色列转让新一批炸弹，包括1000多枚500磅炸弹和1000多枚小直径炸弹等。悲剧发生后，拜登也没有叫停任何武器转移给以色列。What does U.S. law say about how weapons can be used by states that receive them from the United States when it comes to violations of human rights? Well, U.S. assistance cannot be provided to a country that is restricting the delivery of U.S.-funded humanitarian assistance. We have seen many examples of Israel restricting, if not striking, the delivery of humanitarian assistance. So I think these laws all need to be questioned, called into question. And the important thing here is that that's not what is happening. In fact, the Biden administration has on purpose not been seeking legal opinions on whether the arms we are providing to Israel are being used in accordance with the law.拜登政府被指控蓄意不检视以色列是否依法使用美国武器。英国苏纳克政府也遭披露，政府收到自家律师的建议，指出以色列对加萨的攻击违反国际人道法，因为英国必须立即停止军售以色列。但苏纳克政府却没有公开律师的建议，继续出口武器到以色列。法律专家表示，英国向违反人道法的以色列出口武器，恐触犯协助和教唆战争罪。英国600多名律师和退休法官四月三号致函苏纳克政府，要求停止向以色列提供武器，以避免英国涉嫌共谋违反国际法的战争罪。The UK government is concealing advice on this, I cannot say. But the facts speak for themselves. If you have a conflict where there is a world record in killing protected.Categories of personnel, then the law is broken. 英国经济学人指出，世界中央厨房人员命丧以军攻击，让原本就已很艰难的援助行动更加困难。世界中央厨房暂停在加萨的援助工作，其他非政府组织也纷纷效法暂停。纵使援助人员愿意承担风险，但加萨的风险似乎已经过高。以色列军方对保护平民漠不关心，终究为这起外国援助人员死亡悲剧付出最大代价的是早已饱受磨难的加萨平民。在以色列攻击了中央厨房引起了全球各国的愤怒的时刻，美国总统拜登在星期四月四号的时候直接的和以色列的总理纳坦雅胡通话，他要求你必须改变，
必须保护加沙的平民，否则我们就会改变对以色列的支持。什么叫对改变对以色列支持呢？就是不提供军事协助。而一些相关的美国分析比较亲拜登的、亲民主党的分析就会说，美国对以色列的不满加深，因为以色列如果政策不改变将丧失国际支持，而美国一直支持以色列的话，美国也会丧失它在国际政治里头任何将来讨论所谓战争罪、所谓人道罪、所谓独裁所有相关的一些问题。而联合国的人权机构呼吁停止向以色列转移武器，这个我们刚刚特别提到，并且呢要求对于加沙走廊以色列犯下的战争罪和危害人类罪承担责任，将来要问责。可是美国跟德国投下了反对票，最后还是通过。所以整体来看的时候，我们似乎看出美国在这件事情里头，拜登不得不表态，也对纳坦雅胡施压，但是美国就停止军售以色列吗？答案不是。因为4月1号的时候，以色列除了攻击了中央厨房，这是违反国际法之外，另外他也攻击了在叙利亚的伊朗的大使馆。大家会觉得，哦，叙利亚好，那又伊朗，好像这个攻击是有道理的，可是这是违反国际法规的。按照国际法规，外交设施具有受到保护的地位，这是1961年维也纳公约中规定的使馆馆舍不得侵犯，即使他跟你可能有敌对的关系。以色列的做法使得伊朗很可能对以色列也开战，这正是以色列所希望的，因为他希望美国啊又因此脱身不了。一旦伊朗在这个地方也卷入进来这场战争的时候，他一旦扩大的话，那美国也就被迫要卷入。果然美国还是支持了以色列，为了可能要对付伊朗相关的军火设施。看起来以色列才是大国，美国由于犹太某些传统团体的太强的游说，美国似乎并没有自己独立的外交政策。I don't think we need a wider war in the Middle East. That's not what I'm looking for. 按照《华尔街日报》的说法，拜登的希望就要落空了。以色列伊朗冲突有可能升级为公开战争，因为4月1日的这场空袭。This is the aftermath of what was reported an Israeli airstrike that hit a building adjacent to the Iranian embassy in the heart of Damascus. The alleged Israeli airstrike killed a senior Iranian Revolutionary Guard Corps leader that Tehran believed was the target of the attack. Mohammad Reza Zahedi.63岁的扎哈迪在过去的20年中一直是伊朗对以色列的战斗中的重要人物，他的地位比黎巴嫩什叶派恐怖组织的最高指挥官还要高，也是自2020年遭美国以无人机杀害的伊朗革命卫队指挥官苏莱曼尼以来，伊朗遭暗杀位阶最高的军事指挥官。伊朗的最高领袖哈米尼震怒，表示绝不会善罢甘休。Le régime perversionniste sera puni par nos braves hommes. Nous lui ferons regretter ce crime et les autres. האיראנים מאיימים לפגוע בנציגויות ישראל ברחבי העולם, באנשי עסקים, תושבים ואפילו תיירים ישראלים בחול, כדי לנקום על המכה הכואבת. באיראן עצמה המשטר ממשיך לאיים וללבות את השנאה לישראל. בטהרן ניטלו שלטים ועליהם תמונות של שר הביטחון גלנט, הרמטכ"ל ומפקדים בכירים נוספים בצה"ל לצד הבטחה לנקמה. 事实上，近年来以色列对伊朗以及伊朗在叙利亚和中东地区的民兵组织进行过数百次空袭，以色列都很少承认，但这一直是公开的秘密。然而 Foreign Policy 认为这次空袭是以色列和伊朗之间正在进行的影子战争急剧升级，因为除了扎哈迪，这场空袭一共炸死11人，其中7名是伊朗革命卫队成员，有些还是享有外交豁免权的顾问。加上攻击的地点是位于叙利亚的伊朗驻大马士革领事馆大楼，俄罗斯和中国发出谴责，认为轰炸他国的外交机构，同时是叙利亚及伊朗的主权与不顾，违反了维也纳公约。
Foreign Policy 评论，从伊朗的角度来看，不仅失去了一位重要的指挥官，而是对其主权的直接打击。华府智库中东研究所反恐专家李斯特不怀疑伊朗会报复，但是会是什么形式尚未可知。Conflict is about much more than Jews and Muslims. It's also about influence in the region and about Israel's number one ally, the US. The October 2023 terror attack on Israel by Islamist terror group Hamas has put this conflict on a whole new level because Hamas is backed by Iran. Iran and Israel are among the biggest military powers in the Middle East. Iran has been using this rhetoric of destroying Israel, but I think we need to be a bit careful distinguishing between rhetoric and reality.That was Mehrzad Boroujerdi. He has written numerous books on Iranian society and politics, both in English and Farsi, so he really knows what he's talking about. Backing Hamas gave Iran the opportunity to position itself as the leading supporter of the Palestinian cause in the Arab world. Just a reminder, most Muslims in the world are Sunni, including most Palestinian Muslims. So are most Muslims in Saudi Arabia, a big player in the region and the Iranian regime's arch enemy.Saudi Arabia and Iran actually compete for influence in the Middle East. So now we have a better understanding why there's a conflict between Iran and Israel. Iran is using anti-Israel rhetoric to gain more power in the Middle East, but its influence literally spills over its borders. This is what Iran calls the axis of resistance. You have already heard of the Palestinian militant group Hamas, which attacked Israel on October 7, 2023.And is deemed a terrorist organization by the US and the EU. Hamas is not the only group in the region that gets funding and arms from Iran. These so-called proxy armies include Islamic Jihad in Gaza and the West Bank, Hezbollah in Lebanon, the Syrian Armed Forces, Popular Mobilization Force in Iraq, and Houthis in Yemen. And Israel is pushing back against Iran's proxies and the country's influence.And we already know, both countries are regional powers. But how come a country as small as Israel is such a big military player? Well, that's partly because Israel is not alone in seeing Iran as its enemy. And it has a powerful friend. The US is Israel's number one ally, militarily and financially.就在以军轰炸伊朗领事馆的同一天，《纽约时报》披露，拜登政府将批准新一轮总额超过180亿美元的对伊军售，包括50架 F-15 及其配套装备。这也是加萨开战以来最大的一笔军售。Would the Iranian regime actually enter the conflict itself? My argument will be.They know that getting involved in a war with Israel, when Iran really doesn't have any air force to speak of, they are no match for sophisticated Israeli planes. 但是以后就很难说了。乌克兰战争强化了俄罗斯与伊朗、俄罗斯与北韩之间的关系，例如德黑兰和平壤提供俄国无人机、火炮弹药和弹道飞弹作为交换。莫斯科似乎正在转让更敏感的军事技术和专门知识，向伊朗出售先进飞机，据称还向北韩的先进武器计划提供援助。This growing cooperation and willingness to exchange aid in military, economic, political, and intelligence matters enhances their individual capabilities.Enables them to cooperate on competitive actions, assists them to further undermine the rules-based order, and gives them each some insulation from external international pressure. 美国已经表明事前对空袭毫不知情，警告伊朗不要借题发挥袭击美军。We will not hesitate to defend our personnel and repeat our prior warnings to Iran and its proxies not to take advantage of the situation.Again, an attack in which we had no involvement or advanced knowledge to resume their attacks on U.S. personnel. Every member of this council should reiterate that all states, including Iran and Syria, have a responsibility to avoid the path of escalation. 美国小心翼翼，不希望中东战火扩大，将冲突局限在加萨的策略，现在看来难度是越来越高了。战争在每个区域有的是打不下去，像乌克兰，它的军火不够，而
在当时大家很担心的以哈战争可能会扩大到伊朗，果然现在已经越来越接近大家担忧的状况，这使得石油的价格大涨，在本周大涨了 4.5% 跟 4.79%， 也就是说通货膨胀可能又会回来了，这是中东的紧张局势。另外我们来看一下美国一些众议员，美国一些众议员他们讲话的时刻呢是不太有国际政治里头一些技巧，他就很快的就直接说出哦我的一些想法，他说美国根本不应该给以色列一分钱，以色列是一个很大的一个武器国家，就是他是有核子武器的，他说直接就丢个核子武器，就直接核弹把它丢在加萨，这个事情就解决了，为什么要把事情搞这么复杂呢？这很可能是美国有一些人真正的想法。We shouldn't be spending a dime on humanitarian aid. It should be like Nagasaki and Hiroshima. Get over it.美国密西根州共和党众议员瓦伯格直白表示，美国不该把钱花在加萨人道援助上，而是该把钱花在如何最快结束战争上。他甚至提出可效法美国结束二战的方式，直接在加萨丢颗原子弹就可了事。他的争议发言可想而知，引发轩然大波。In response, Democratic State Senator Darren Camilleri condemned the statement, calling the congressman, quote, an absolute disgrace and saying he needs to resign. Berg spokesperson Mike Rourke says the statements were a metaphor to support Israel's swift elimination of Hamas, which he says is the best chance to save lives and the only hope for permanent peace in the region. Even though the congressman is trying to now walk back these comments and say he was simply using a metaphor, it's hard to come up with any other interpretation for when a sitting member of Congress is suggesting that Israel take an approach like the U.S. did at the end of the Second World War, dropping atomic bombs on Japanese cities that killed hundreds of thousands of people, most of them civilians. 瓦伯格议员事后企图为自己的发言辩解，指责媒体错误报道，导致自己被误解。他表示不会对支持以色列尽快取得胜利才能减少更多伤害而道歉，但他绝对不会倡导使用核武。不过瓦伯格的直白发言反映出的是共和党的主流意见，也就是唯一支持以色列取胜，不管加萨会有多惨。It's part of a string of comments that Republicans in Congress have made about Palestinians where they have not shown any regard for civilian life. I mean, Senator Lindsey Graham at the beginning of the conflict when talking about Gaza said level the place. Senator Tom Cotton also toward the beginning of the conflict said as far as he is concerned, Israel can bounce the rubble in Gaza. So, you know, I think that it's part of this broader dehumanization that you're seeing of Palestinian life, particularly within the Republican Party. Now, 共和党在以哈战争上对以色列的支持可尽管大放厥词，因为对共和党来说，与其争取犹疑的中间选票，不如专心巩固基本盘。2000年的布希和2016年的川普都是靠强化基本盘的支持而当选。共和党无需在意流失原本就不太支持共和党的阿拉伯裔或穆斯林选民。反观拜登政府，既得罪不起犹太裔选民，又要担心流失阿拉伯裔支持者，反而言行不一，引发更多批评和反弹。What there hasn't been is a shift in policy, and that's why I think you see these protesters continuously showing up at the president's events, because what they want to see is an actual shift in policy where the U.S. is no longer supplying weapons for Israel's war in Gaza, where the U.S. is no longer providing funding for the Israeli government during the course of this conflict. And, you know, rather than withdraw military support, the Biden administration just the other day quietly approved additional military assistance to Israel that included more bombs, that includes fighter jets. And so I think so long as the Biden administration is not actually shifting tactically or, you know, making any major changes in policy, this is going to be an issue leading up to the November election. 继《华盛顿邮报》3月29号报道指，拜登悄悄授权转让价值数十亿的炸弹和 F-35 战斗机给以色列后，《纽约时报》4月2号的报道又指，拜登政府敦促国会批准出售价值180亿美元的军火给以色列。这笔军售是多年来美国对以色列最大笔的武器销售，包括 F-15 战机、弹药、培训和其他支援。Think for the Biden
Biden administration, they are in a way in a lose-lose situation because it's support for the Israeli military on the one hand, and then it's opposition to the behavior of the Netanyahu government on the other, leads it into a difficult situation. Joe Biden has opposition inside his own party. Many young Americans, not only Arab Americans, young people in this country see that there is a contradiction in these policies. And if you drive around here in America, you would probably see at the freeway a billboard which says your taxpayers' money kills children in Gaza. So this is a difficult situation, and Biden seems not to be handling it very well.没看错，炸鸡排大到超过便当的范围，不是薄薄一片，而是厚厚的，很有分量。加上铺满满的三样菜和饭，100块的价钱，每天一开门就是不断的接订单，不断的狂包便当，一刻不得闲。工厂啊，银行啊，还有保险公司啊，那就开始排队了，也是爆，所以要赶快把这些外送的先处理起来。赶快消化，因为10点开始排队的顾客接着上门，还不到午餐时间，客人从不间断。肉的它鸡排很大，对，多大？应该比脸还要大。东西还不错啊，然后它的肉还蛮 CP 值蛮高的，以薄利多销为主啊。对啊，那如果接下来电费涨的话，你们有打算要涨吗？暂时还不会考虑。老板承诺不会因为这波电价喊涨就跟着调涨价格。另一间一样是便当店，不提供内用，只外带，普星价格 ，CP 值很高。因为我们中午差不多都要吃外面呐、啊。是，把卖做便宜了，薄利多销啊，我们利润赚很少。一整只大鸡腿占据整个便当面积，搭配两样配菜和白饭，只要65元。虽然不像一般的便当有三格菜，但主食诚意满满 ，CP 值爆表。铜板价格就能饱餐一顿，业者薄利多销的策略受消费者青睐，一开门生意停不下来。TVBS 新闻吴中勋高雄报道。想看最完整的新闻内容，记得下载 TVBS 新闻网 APP。想吃瓜吗？想看最新最劲爆的，就到 TVBS 娱乐头条 YouTube 官方频道，快订阅起来，抽独家好礼哦！你这套衣服是13000，到20000块折更多。爸爸跟你件衣服10000多，光跟爸爸家也是12000。你这句夸大了，感谢爸爸淘汰。不然我买衣服是那个，现在高尔夫球衣服很贵啊。哦，吓死人！那所以我不打高尔夫球啊。你的答案应该不会是拒绝运动吧？TVBS 欢乐台42频道，周一到周五晚间8点，拜托 ATM。香喷喷乌日子炒饭，除了在台菜餐厅，如今竟然连飞机餐也吃得到。国际航空和米其林一星餐厅携手，将经典台菜带上高空，包括三杯鸡饭、虾仁炒米粉，通通没缺席，品项多达15项。4月起，台湾出发的东南亚、两岸和部分日航航线全舱等亮相。我们从外地回来的这个航班上面，我们也一样可以提供浓浓的台湾味，让旅客一上了飞机就感觉已经回到家一样。包括食材的选择，以及因为要复热，所以很多菜肴都必须做一些修正。而另一家国际航空则是联手史努比推出周边和机上服务用品，就连飞机餐包装都出现可爱身影。其实先前也和米其林三星餐厅合作，融合台湾伴如文化，在头等舱推出5道翻完台湾味的法式料理，台南鳝鱼也入菜。星宇航空又来 PK 华航这次端出的台菜星级飨宴，另外长荣航空则寄出新菜单，栗香草莓面包、牛三宝面飘香，更能在高空品尝米其林美站。在疫情之后，虽然航空机票的价格有稍微的调降，但是毕竟还是很难回。
特社在3月16号的时候独家报道 Elon Musk 他旗下的 SpaceX， 当时刚开始的时候很多人以为说他只是带着你可能到火星去，可能带着你的骨灰到太空里头去，可能带你去太空旅游，你完全搞错了。事实上，它作为一个低轨卫星，它是最好的通讯系统，它在战争的时刻是最好的侦测系统。根据路透社3月16号的报道，美国国家侦察局正和 SpaceX 签订了一个机密合同。这个机密合同呢，将打造一个功能强大的新型的间谍系统，由数百颗的卫星组成，对于整个地球呢，全部包围，没有人可以有所遁形，每一个国家的军队的移动各种情况都完全是在它的侦测范围里头，在低轨道上以蜂群像蜜蜂一样的方式完全布满整个地球，这是美国对于未来战争维持它的整个最重要的军事能力里头最大的一步，很重要的一个举措。 3, 2, 1, 0 ignition. SpaceX is ramping up the pace of rocket launches in order to conquer the internet from space. The company has launched more than 1,000 satellites to build a network called Starlink, aimed at bringing faster connections to billions of people. Satellite internet is really seen to be, you know, an extension of a lot of the terrestrial internet services. The satellite internet market is expected to be worth more than $400 billion by 2040. The world seems to have an insatiable appetite for bandwidth. And this competition is taking place in an area known as low Earth orbit. It's first come, first serve. So they are racing to occupy those orbital slots because the ones that get there first with the capability of presence is going to be able to set the rules. And that comes with privacy and security concerns. Still, SpaceX is moving ahead with a larger fleet of satellites, while the relative newcomer China is betting on faster speeds to build a powerful internet network in space. 美中之间的争霸战已经离开地球表面，延烧到外太空，而游走在两大强权间的宠儿埃隆·马斯克忽然被卷入战争漩涡。Just how closely is U.S. intelligence working with the second wealthiest man in the world?Well, Reuters is now citing a handful of sources who say Elon Musk's space company, SpaceX, is building a network of spy satellites in a deal worth $1.8 billion. Now, Reuters reports that SpaceX signed that deal with the National Reconnaissance Office in 2021. 路透社称，这显示了这家公司参与美国情报和军事项目的程度，并表明美国防部对旨在支持地面部队的大型近地轨道卫星系统进行了更深入的投资。消息人士表示，该网络建成后将大大提高美国政府和军方在全球快速发现潜在目标的能力。 Chinese state media on Sunday criticized the United States, saying that it is threatening global security. A social media account of the People's Liberation Army said that the SpaceX program reveals shamelessness and double standards of the US. 中方历来主张和平利用太空，积极推动太空国际合作，坚决反对太空武器化和太空军备竞赛。今年二月，《华尔街日报》就曾披露 SpaceX 与一个不知名的情报机构签订了价值$18亿的星盾机密合约，但没有详细说明该计划目的。如今路透社首次披露 SpaceX 的合约是有关一种功能强大的新型间谍系统。该系统拥有数百颗具有地球成像能力的卫星，能在低轨道上成群运行。而与马斯克的公司展开合作的间谍机构就是美国国家侦察局。In response to the Reuters story, the NRO acknowledged its mission to develop space-based surveillance systems, but it declined to comment on the extent of SpaceX's involvement. The world's largest satellite operator also didn't respond to several requests for comment about the contract.美国国家侦察局一位发言人不讳言，该局正在开发世界上有史以来最强大、最多样化、最具弹性的天基情报、监视和侦察系统。I've always loved using the latest technology. Now, I'm operating the world's most sophisticated satellites. They're orbiting our planet in space, delivering critical intelligence for our troops on the ground, all the way up to the White House.My love of technology is now my career, and I'm making the world a safer place. 消息人士说，原则上这将使美国政府能够快速捕捉几乎全球任何地方地面活动的连续图像，以帮助情报和军事行动。
其中三名消息人士说，从2020年以来，在 SpaceX 猎鹰9号火箭发射的其他卫星中，已经发射了大约十几颗原型卫星。When I saw this over the weekend, and this broke Saturday morning, and I was like, oh my gosh, is he the most untouchable man in America right now? I mean, when you look at his involvement. I don't know how you define untouchable, but he's got a lot of secrets. He got a lot of secrets and a lot of power, and the federal government has given him that power because he does it better than the federal government. SpaceX 长期与美国军方和情报机构密切合作，马斯克的星链系统也在俄乌战争爆发后不久被部署在了乌克兰，为乌军行动做出贡献。此后 SpaceX 宣布针对国家安全和军事部门推出新一代星盾系统，显示星链向军事化迈出了关键一步。That Musk's influence within the U.S. government is widespread, and that over the last two decades, quote, Musk has sought out business opportunities in crucial areas where, after decades of privatization, the state has receded. The government is now reliant on him, but struggles to respond to his risk-taking, brinkmanship, and caprice.《华尔街日报》指出，人们对 SpaceX 的星盾部门知之甚少。该部门是专为政府客户设立的，领导层中有一位是前美国空军将领。2023年8月，星盾获得了美国军方一份价值$7,000,000的合约，为五角大厦的数十个合作伙伴提供通信服务。不过，星盾的运作基本上不为公众所知。纽约客的一份调查报道，马斯克的影子统治指出，美国政府如今在许多领域都深深仰赖马斯克。可是，美国政府让他拥有这么大的权力，却没有太多制衡机制。The one problem, of course, which is hinted in your question, is are you devolving the key part of your defense to the discretion, let's say, of a company, an oligarch's company?That's a really difficult question for a lot of defense analysts now. 路透社报道说，星盾的目标是提高美国抵御来自复杂太空力量攻击的能力。此前，五角大厦已对俄罗斯的太空武器威胁发出过警告说，这些威胁可能会使整个卫星网络瘫痪，尤其还要面对来自中国自建的卫星群。China says its 6G plan is an extension of its 5G network, which has already been rolled out in many Chinese cities. This technological progression is starting to help transform the country's economy. If you have 6G, your ability to have automation is going to improve exponentially. We mean better manufacturing, we mean better 3D printing, we mean better self-driving cars.Namrata Goswami is an independent researcher who's been studying global space policy for more than 20 years. And she says China's 6G satellite network could make a big impact once it's up and running. Once you become the first country to do it, you set the global standards, you set the rules in terms of how this is going to be regulated. Those who are first there will be able to standardize the procedures of that particular market. And then you also set the innovation cycle in technology. 美中之间这场太空争霸战短时间内方兴未艾。被老天就这样而已吗？我会被垃圾带。鸡汤煮的拉面，人超多的哦。你说等超级久。这个是龙虾。哎呦，这里是海陆的结合。太感动！请锁定《时尚玩家》两天一夜购，好吃好玩绝不错过哦。去年端我做的菜，会想起来一些事情。现在街头街尾都属于我们了，他妈的爽啊！苏联，这是我戴很久的平安符，替我保管好它。能做什么，不能做什么，都是这个女的说了算。怎么每次都是她？我是真的担心你，这一切就是你搞的。不是我平安符在头上，苏联，苏联，是我呀。魏晋元，3月24日起，每周日晚上8点，就在 TVBS。
有人的办公座位会有植栽或者是小磁铁，不过有替代一难，他的办公桌是用自制的台铁列车做装饰。不只是装饰而已，这莒光号列车车壳模型还是他用 3D 列印自己做出来的。底盘买现成的，同样的底盘零件我可以做三种车。他是胡立源，家住新北，去年5月到中部来服替代役，利用晚上与假日 DIY 台铁列车模型，一年来做了上百节的列车车厢。就是用 3D 建模之后制作这些3D 列印的车壳，可以配合他们的零件来制作出不同的 车款。它的车顶非常特别，它有散热器在上面，车壳也是完完全全新制，连车窗都买不到，车窗就只能用自己用塑胶片跟亚克力去雷射雕刻来制作。包含内装也是，像这台车我设计成三段式的结合，里面是两颗引擎，喷成这个颜色，这个是放行李的空间，这个叫做电源行李车。他说十几年前台湾没有厂商生产台湾铁道列车模型，而热爱收藏的铁道迷们大多只能买国外列车回来涂装成台铁列车颜色。你要去调莒光号的颜色，制作遮喷的器具，把它喷成莒光号的样子，再印上车身的标记。要印上台铁的 logo， 就要跟台铁走授权。32岁的胡立源，从大学到博士班都念机械材料相关科系，从小爱火车，拍火车，做出来的列车模型琢磨细部特写。最后的四辆被保存下来，变成南回线上运转的那个蓝皮解忧号。模型公司只有出品底盘跟车顶跟它比较像，那我其他的车壳啊、内装跟窗户就全部都是自制的。但要有自己的风格，又要能与现有的模型不冲突，难度不小。因为我是取用人家的零件，变成说我有些设计要越真越好，有些设计是要依附人家模型前者的设计，并不是完完全全去量测实车。光是购买材料就花了他数十万元积蓄，今年3月退役，计划先回学校兼课。至于这专业领域与兴趣的结合，他说不排除也是未来的斜杠生活。 TVBS 新闻陈宏毅、洪彩伦中部采访报道。想看最完整的新闻内容，记得下载 TVBS 新闻网 APP。 陈宏的脸再乖一点点哦。哎，不错。郭书瑶一袭牛仔马甲装，搭配百褶短裙、丁子红外套配宽裤，以情侣装一同登上美妆数位节目的策展封面。在上面，然后做了剪裁的小巧思，就我身边充满了各种爱心。就蛮喜欢，觉得蛮可爱的小小事。互动也是很有爱，这次在跨国新剧合作，恰逢是黑色情人节上档，单身5年的郭书瑶不怕面 对。你知道黑色情人节是什么吗？我不知道啊。就是单身的人过情人节，单身到底为什么要过情人节？是不是很 confused？ 这是杀人诛心哎。那希望就是黑色情人节这一天，大家都会有什么单身的。苏联时代开始就有一个叫做哈瓦那症候群，就是指的美国驻古巴的大使馆几乎很多人都出现了头晕、恶心、头痛、听力丧失、失去平衡、记忆力减退的等等状况，然后所以它就被称为叫哈瓦那症候群。它是怎么来的？还有后来俄罗斯常常有神经毒对付异议分子的状况，比如说前阵子过世的纳瓦尼，在他过世之前他也曾经神经中毒，然后在德国被治愈完毕，他勇敢地再回到他的祖国的土地，最后死于监狱当中。而最近呢，有三大媒体，第一个是美国权威的节目 CBS 的 60 Minutes 60分钟，第二个是专门针对苏联到俄罗斯进行各种不同调查的叫 The Insider， 另外一个是德国的民意周刊。三大媒体同时报道了什么叫做哈瓦那症候群，还用的是什么方式，结果就是用超音波跟一种微波，导致在这里头的工作人员出现了我们刚刚所说的症状。Tonight， 美国哥伦比亚广播公司权威性节目《六十分钟》选择在4月1日愚人节重磅出击，联手专门调查俄罗斯的独立媒体《The Insider》和德国《民镜周刊》，针对2016年由美国驻古巴大使馆所通报的哈瓦那症候群，公布了最新的搜证报道。Many believe that they were wounded by a secret weapon that fires a high-energy beam of microwaves or ultrasound.
This is our fourth story, and for the first time, we have evidence of who might be responsible.罹患哈瓦那症候群的包括美国的驻外人员、中央情报局官员、联邦调查局特工、军官及其家属。他们出现晕眩、头痛、恶心、听力丧失、失去平衡、记忆力衰退等症状。It was actually somewhat loud. I heard it about three or four times, always in the same spot, always over my son's crib and always right before we would go to bed.马克林赛出现在2019年的报道中，他是一名国务院安全官员，曾在驻中国广州的领事馆工作。Mark Lindsay believes he was targeted because of his work. He uses top secret equipment to analyze electronic threats to diplomatic. 加入三大媒体联手调查的，还有在2020年揭发纳瓦尼被毒害事件著名的调查记者格罗泽夫。他再一次石破天惊，找到了具体证据。There was some concern today as Vice President Kamala Harris continued her tour of Asia. Her flight from Singapore to Vietnam was delayed for several hours because at least one U.S. diplomat had to be medevaced from Hanoi over the weekend after suffering from a mysterious illness, possibly related to the so-called Havana syndrome, which has sickened hundreds of U.S. diplomats.2021年八月，越南有11人罹患哈瓦那症候群，其中9人隶属美国国防部特种部队，他们是副总统贺锦丽出访的先遣团队，另外2名是在地的大使馆官员。格罗泽夫找到了一封关键性的电子邮件。Email was from March of that year, and it was sent to very high levels in the equivalent of the Department of Defense in Russia. The document showed that Russian intelligence.Lobbied for and received permission from President Putin to provide exclusive technology that only the Russians have developed to their friends in the Vietnamese security services. And part of it related to acoustic and high frequency equipment for detection of movement and changes in the human body. 但为什么是越南？Why? Because she was there to lay the foundation for the recent comprehensive strategic partnership that was announced between Hanoi and the United States. 艾德格林原来是美国国防部对哈瓦那症候群进行调查的负责人。哈瓦那症候群大举发生在奥巴马破冰收访古巴的2016年。And we have about 144 cases.That we feel have enough evidence, indications that they involve an actual attack from an adversary. So at this point, we're looking at countries on every continent except Antarctica. 但美国 CIA 拒绝承认哈瓦那症候群与俄罗斯有关。The intelligence community assesses now that there's not a single cause that it would explain the more than 1,000 incidents that have been reported since Havana in 2016. We've also not yet been able to link a foreign state actor or an external device or mechanism to any of those cases.更严重的是，哈瓦那症候群竟然也发生在美国境内，甚至包括华府。加菲尔德是2019年派驻在中国的商务部官员，他出现在2022年的报道里。他们一家四口在中国多次遭到攻击后返美接受治疗。Went over to the other room to check on them. I saw an extremely eerie scene where both were thrashing in their beds, asleep. And I went over to my daughter and I put my head down next to her head. I heard a very distinct sound, just right there, sort of like water rushing. This is the most difficult aspect for me, are the children who've been impacted, both mine as well as many others.到底是哪些官员被标记成为哈瓦那症候群的攻击目标？ This was happening to our top 5-10% performing officers across the Defense Intelligence Agency. And consistently, there was a Russia nexus. The impact has been that the intelligence officers and our diplomats working abroad are being removed from their posts with traumatic brain injuries. They're being neutralized.六十分钟首次揭露了2023年七月立陶宛的北约峰会，拜登总统亲自出席，五角大厦的一名资深官员受到哈瓦那症候群的打击，必须紧急撤离治疗。
同时也在4月1日公开了格罗泽夫的最新搜证。It's a piece of accounting. An officer of 29155 received a bonus for work on, quote, potential capabilities of non-lethal acoustic weapons. Because it was spelling out what they had been doing. 即使白纸黑字，白宫还是坚持否认与俄罗斯的牵连，用力程度不下于克里姆林宫发言人佩斯科夫所说的，没有任何令人信服的证据来证明这些指控。在政府一再拒绝指责俄罗斯之后，陆军中校艾德格林决定辞职。If I'm wrong about Russia being behind anomalous health incidents, I will come onto your show and I will eat my tie.美国政府眼睁睁看着上千名国防情报精英和他们的家属成为哈瓦那症候群的伤兵残将，却不肯还他们一个公道，究竟是在怕什么？ Once you admit that this happened, it is a Pandora box. It requires you to confront the fact that you have your arch enemy acting against your own people, your own intelligence workers on your territory, and this is.Nothing other than a declaration of war. 孙子兵法有道，百战百胜，非善之善者也；不战而屈人之兵，善之善者也。I can assure you that this has become probably Putin's biggest victory in his own mind. This has been Russia's biggest victory against the West.各位，送分题啊！你们怎么这表情？我真的不知道，没有在发奖金，我就没做过员工。你这样问我，童阳姐好像比较欢愉，只有老人会比较开心。彩华也到了童阳节，难怪觉得是童阳节会发。端午节应该是发粽子啦。不是。TVBS 欢乐台42频道，周一到周五晚间8点，拜托 ATM。保姆还要送礼物的，你也知道我现在的处境。怎么你让我等那么久？我让你等一下，你就迫不及待一直按我们家门铃，是不是？我一分钟几十万上下的。Miko， 你要吃？你要吃这个吗？你要吃这个？他爸我也不吃。我已经看到他的脸，就是他现在想玩呢。哦 ，Yummy！ 看你，突然间想到我还有一只秘密奖要付，对不对？对，嘿，秘密奖，嘿，秘密奖。好，固定，十字固定。老板，老板，你要去游泳吗？大 boss 说他不要去游泳。不行啊，我课程都买了，你要想办法说服他。可是你要忤逆你的大 boss。我没有要忤逆他，我只说要说服。你不要这么负面思考，懂不懂？我怕人家不知道是我，你看上面还有个旺。今天他才是主角，我给你准备一套适合当配角，好吧？你今天就是个配角，他才是主角。嗨，我是 Sandy 吴珊如，这是哈西。喜欢我们的节目的话，请帮我们按赞、订阅、开启小铃铛哦。崇德地震，塌方，全部塌了。有通知村民到收容所。安置村民。你怎么就这么不懂我呢？就这么不懂我呢？不懂我呢？是特价便当。我的努力，未来你会懂，未来你会懂，未来你会懂。啊，我知道有一间很好吃的餐厅。对不起，我错了。
边省钱一边谈恋爱吧，完全省钱恋爱手册就在 TVBS 自修台。TVBS 56频道在每一次权威评论中发挥影响力，一起看见台湾重要的十年，最重要的时刻，全球华人最关注的节目，用国际思维说在地观点，引领主流民意，开拓全球视野，锁定 TVBS 56频道。拿着草莓的香味，自然而然的散发出来。我想我们善待这个土地，我们的土地也会做一个回报给我们。我觉得这个相当的重要。请您锁定这个礼拜天晚上，一步一脚印发现新台湾。其实我内心真正的想法是，这些衣服我根本分不出来他们的差。冲突到现在已经两年多，这场战争呢，现在乌克兰所拥有的弹药只剩下1/6左右，主要的是因为600亿美元的乌克兰的援助在美国的国会已经搁置好几个月。在这个状况之下，北约组织决定接手，由他们来推动5年1000亿的欧元来援助乌克兰，避免乌克兰因为弹药不足而完全失败于这场俄乌战争。谢谢你收看今天文茜的世界周报跟文茜的世界周报亚洲版、欧洲版，拜拜。最新最劲爆，就到 TVBS 娱乐头条 YouTube 官方频道。